Diyos maray na hapon, maluhod po para sa novena Saint Anthony of Padua. Saint Anthony, you love in a simple life of prayer and devotion to your Son and sorrow more. In loneliness and joy, you serve the people with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore, O teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us to all the path of life, in simplicity, humility, and joy. Spirit leads you on the streets of the world with vision of eternity and attachment to our faith. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love adore the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, though you granted thy beloved servant Saint Anthony the privilege that is devoted by find their lost things, I thank thee for this of many favors thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate thee to through his intercession to grant to my soul the efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that may not lose the value of gift of thy grace, and in unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity of his creatures, made by you worthy when he earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, with you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagbabasalamat, ulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Ulikan sa imong pangataman, sa pagtuo kan sa mong mga ipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang, na iminasabotan asin nautoban sa imong kabuutan at amanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, huli kang sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na siniba pa manatural na kalamidad, day kaming mabibirigan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog ang kapang nangangaay po. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na mapatinan angin, patinggang Espiritu Santo. Amen. Matuko mo na po. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat ni Christine and Daniel Napili for good health of Angel Cruz by Cruz family, by Alcazar family, by Ton Azotea and family. Special na intensyon for Patrida by Ton Azotea and family. Asin man sa mga minasunod na kalag, Pura by Los Baños family, All Souls by Ton Azotea and family, Rosella by SLT CFI family, Fe by Ninfa, Vilma and Nisito by Noel Banyaria, Pe and Rolando by Louis John S. Lianza, asin man sa kabos na kalag sa purgatorio.
Matindog na po ang gabos sa pagpuan. Anwan magarawit na madya, aladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirap na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirap na. Sa ngaran ka na sin kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaraw ka na Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Marhay na hapon man. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaliw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos ng makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Namimibig kami o Diyos na makakamhan, gibuhon mo kaming magpahayag kan kapangyarihan kan kagurang na nabuhay liwat. Tanganing kaming nag-ako kan panuga kan mga atang, makayang magkamit kan mga maliwanag na biyaya. Uli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukon po ang gabos para sa liturhiya kan tataraman. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An kaayonan nin mga paratubod sararo sa puso asin sa isip. Daili nagsasabi na ang sadiri niya sa iya sana, kundi ang gabos na rugaring sa diri kan gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan, asin iwinara sa inda gabos ang bendisyon nin Diyos. Sa katunayan, dai sa inda ni nasa pangangaipo. Ang mga may sadiring daga o harong, ipinapabakal. Ang kabaklan, dinadara asin iniintrega sa mga apostoles. Dangan, pinagbuburo baranga sa sukol kan pangangaipo nin lambang saro. Si Jose, nanginarana na Bernabe kan mga apostoles, na anbot sabihon aki nin karangahan, sarong Levita na taga Chipre, may uma asin ipinabakal. Ang kabakalan, dinara asin inintriga sa mga apostoles. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Ang kagurangnan nagugubingan nin kamurawayan. Ang kagurangnan nagugubingan asin napapalibotan nin kapangyarihan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Pinapasarig niya ang kinakban, dai matatanyog. Mapusog ang sa imong trono, puon pa kasuanoy. Dai kanin kapinunan kagurangnan, asin daing katapusan. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. Ang sa imong mga pagbuot, tunay na masasarigan. Sa gabos na panahon, kagurangnan. Ang kabanalan, maninigunggayo, sa imong harong. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikaw kagurangnan, ang dalan, ang buhay, asin, katutuan,
Ngan kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi ki Nicodemo, "Day mo'y pagngalas na sinabi ko sa imo, kay puhan na mamundag iraray. Anduros minsan sa in minahuyop-huyop, an sinagiusiw kay yan nadadangog mo, alaga day mo aram kun sa inhale, asin kun sa inmaduman. Siring kaya ang nangyayari sa gabos na namundag sa espiritu." Si Nicodemo naghapot, "Paanong mangyayari iyan?" Si Jesus nagsimbag, "Ika maestro sa Israel, day mo iyan nasasabutan. Totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan sa muyang naaraman, kami nagsasabi kan sa muyang nahihiling, asin day nindo inaako an sa mong sinasabi. Day kamo minatubod kun ako nagtataram sa indo, dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paanong magtubod kamo kun ako magtaram sa indo dapit kan mga bagay na langit nun? Daini nakasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit, an aki inintawo. Duman sa lantad ang halas initaas ni Moises, siring mananaki inintawo itaas. Tanganing ang gabos na magtubod sa iya, magkaigwanin buhay na daing kasagkoran." Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray-maray na hapon sa inugabos mga tugang, Marhay na hapon man po. nagpapadagos kita kay ining pagurup-hurup nyato kan mga pagbasa na pinaglatag primarily nin huli tangunyan baga yaon kita sa panahon kang Easter, ining panahon kan pagkabuhay liwat. Duman sa enot nyatong pagbasa hali sa gibukan mga apostoles, nadangog nyato itong istorya kung papaano subuhay kan enot na kristyanong komunidad. Pinagheheras din daan sa idang mga pagrugaring, an sa idang mga pagsadiri, asin man sa mga apostoles, sinda suminagovern, kan pagdistribute kaini, asin man sinda sunamamahala sa buhay kan mga paratubod. Ining mga paratubod na ini, pinagpapahiling ninda ang dakulaon na pagkamuot, ang dakulaon na pagranga, asin pagmangno sa lambang miyembro kan komunidad. Asin day sinda nag-stock nin sa diri nindang pangangaipo, kundi pinapanaon ninda common so sa indang pangangaipo. For example, nangaipuhan ngayon nin trigo, so sarong miyembro, so nagpupulsin nin resources, tangani na itao, duman sa nangangaipo. So, everything was held in common. Ding pagrugaring an sarong miyembro na dai kumbaga heras duman sa ibang miyembro. So, this is actually a very good example kan Christian charity, kan Christian love. Asin man saro ining inspirasyon kung papaano niya to dapat isabuhay an sa tuyang mga buhay bilang mga paratubod. Pero kinakaipuhan niya to na sabuton kung ano ang sitwasyon kay itong panahon. Kay itong panahon, so kristyanong komunidad, salit na pasanasinda. Siguro nasa hundreds at the most. So very manageable ang sa indang community. Kaya nga kaya ninda na magheras sa lambang saro kung ano anigwa ang saro. Pero towards the middle, kay ning gibukan mga apostoles, maaraman niya to na nagkaigwa, may nag-arise din problema. So mga bako Hudiyo na naging Kristiyano, but sabihon so inaapo din dang hentil na naging kabale kan sa idang pagtubod, medyo nalilingawan ito. Kaya nga ni so mga disipulos, so mga apostoles, nag-appoint sinda kan inaapod na nyato na diakono, so mga deacons, na sinda na so namamahala sa pag-distribute kan mga goods, kan mga pangangaipo, kan komunidad. Ano ang pwede nyatong maguno sa ehemplo na ini? Ano ang pwede nyatong maguno sa adal na ini? Matingkad na maray,
So sa indang pagkamuot, as in compassion sa lambang saro. Talagang iniisip din da sukapakanan kan sa indang kapwa. As in naghahali ini, syempre, warang iba, duman sa katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Sabi ni Jesucristo, kung namumut ngay kamo sa kuya, dapat namumut man kamo sa indong kapwa. Narumduman niya to baga, itong ginibo niya kang Last Supper, itong paghugas kan bitis. So sinasabi ni Jesucristo, a new commandment I give you. As I have loved you, you must also love one another. As I have served you, you must also serve one another. So nagiging konkreto duman sa ehemplo halit sa gibukan mga apostoles kaining command kan sa tuyang kagurangnan na mamuot asin magserbi sa satuyang kapwa. Magayon ining pagpapagirumdom nin hulita ang challenge ngunyan sa tuya kaining Easter season is actually to be witnesses of the faith. Kanakaaging semana ang mga nadangog niyato manunungod sa pagtestigo kan mga disipulos. So pagbareta na si Kristo na buhay liwat. So pagbareta na ining kagurangnan niyato na buhay liwat ni labanan asin naging mapanggana sa kagadanan. Ngunyan gari baga pinagsabi sa tuya, itong pagtestigo na ito dapat nahihiling primeramente sa pagsabuhay kan katukduan ni Jesucristo. Yes, kinakaipuhan niya to na magtaram, kinakaipuhan niya to na magbalangibog kan marhay na bareta, pero mas importante na mahiling iyan sa satuyang urual daw na gawe, urual daw na gibo. Lugod ining ehemplo kang nadagog niya to sa eno ta pagbasa mag-inspirar sa tuya. Aram ko niya to na bilyones na ang numero kan mga Katoliko Kristiyano sa bilog na kinaban. Pero it must not stop us in expressing this basic, this fundamental call kan sa tuyang kagurangnan to love and to serve. Kasi mapapahiling niya to iyan, maski bako sa darakulang gibo, kundi sa mga simple na pagmangno, sa simple na mga gawi, nin pagkamot sa tuyang kapwa. Amen. Kaming idodolot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, ilingatam niya mong unyan, lugod maging kantanin kaligtasan para sa samo. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa to, asin sa idong atang mako malugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kamawan na sin kaburawayan kan sa iyong ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilo niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, waras sa nakabidanay na bagugma, huli kan mga misteryo paskwal. Tanganingan padagos nagibo kan bagbago sa mo, magin para sa mo danay na dahilanin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat ita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang aning mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma an gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamarawayan, hosana sa kaitaasan.
Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, iganagadan banal, burabod nin gabos da kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tangani para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kabugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapaghanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan na kapagaygay sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kawalian, na ngahas kitang magsabi, Ama Ama niya mo, niya mo, nayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga ni siring sa langit, ang samong kakanon sa roaldaw ay taong mo sa muya mo niyan. Asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maniligon, ikamagdagos sa kuyang harong, malagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauamayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong mga pamibi. Tanganing anurong kabanal na hunglunan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras din magkaugmahan sa gudpaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You give to us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, all teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Good evening po.